meninggai. Ha, ureuëng nyan ka meuninggai. Jadi tapajoh harta gob, na tacok hak gob, alias na tazalimi gob. Teutapi ureuëng nyang tazalimi nyan ka meuninggai. Nyan cara jih geupeugah lam kitab, cara taubat, meunyoe nyan sangkot paut ngon harta, meunyoe mungken tajak bak ahli waréh, geuyue jak bak ahli waréh jak keumbalikan hak gob. Kareuna ureuëng ka meuninggai ubena harta gobnyan ka rhot keu waréh, kon lé keu gobnyan. Meunyoe teukeudi hana mungken meunimbulkan fitnah, ban tajak tanyoe ka jeuet keu tokoh gampông nyan, ka jeuet keu teungku imum, ka jeuet keu tuha peuet, ka jeuet keu tuha lapan. Meunyoe tajak tajak meungaku ata nyan, nyan rhot pamor teuh. Rhot pamor, alèh nyan dikheun meurangkapeue jeuet keu fitnah leubeh rayeuk. Nyan solusi jih, geuyue beuramal, geuyue hadiahkan pahala keu ureuëng ka meuninggai. Dumna le tabeuramal tahadiahkan pahala, teukeudi uroe akhirat singoh Allah geutawar, geubi alternatif keu ureuëng meuninggai nyan, peue ka tuntot hak droe keuh bak si pulan, atawa ka cok pahala nyang dijok lé si pulan keu droe keuh. Beuitem piléh pahala. Berarti hanjeuet tabeuramal tajok pahala keu gobnyan amalan nyang dit. Hanjeuet ngon seudeukah 5.000. Payah tameuseudeukah kira-kira meunyoe tacok hak gobnyan na 500.000, tameuseudeukah lah meu-500 atawa meu-1 juta. Nyang kira-kira singoh watée Allah geupeupiléh antara geutuntot hak dan cok pahala nyang tanyoe jok, beugeutem beutergiur gobnyan untuk geupiléh pahala. Nyan nyang na geupeugah lam Ihya lagée nyan. Cara taubat meunyoe teukeudi ureuëng nyang tazalimi harta nyan hana lé ka meuninggai, dan hana mungken tajak bak waréh. Hana mungken nyan dakala kareuna malée bisa menjatuhkan martabat tanyoe, kareuna geutanyoe ka jeuet keu ureuëng terpandang teuh. Tajak meungaku bak ahli waréh, tanyoe na tacu boh mamplam gobnyan jameun. Nyan alamat payah cok silop gampông nyan. Ha, jeuet keu malée saboh aéb rayeuk. Nyan hana geuyue sila agama meruntuhkan kehormatan. Ha, jadi solusi jih lagée nyan. Solusi jih perbanyak doa dan meuseudeukah dan peubuet amal kebaikan, neulakée bak Allah, "Ya Allah, neubi amal kebaikan nyoe keu si pulan." Tapi bék sampai lé talakée bak Allah tayue jok keu si pulan, tanyoe hana tinggai sapeue lé. Ha, maka solusi jih peulé amal. Kira-kira lé tajok keu gob bacut, beuna tinggai keu droe, sampai lé leupah jok keu gob. Akhé tanyoe hana tinggai sapeue, tamong nuraka lé buet. Menyampaikan nyoe memberi manfaat kepada diri lôn tuan dan kepada seluruh hadirin dan hadirat. Meunyoe na kata-kata yang silap, kata-kata yang salah menyinggung perasaan, mohon diperbanyak maaf. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe pada malam nyoe kon pertemuan yang terakhir kali. Insya Allah, silaturahmi geutanyoe akan berjalan selanjutnya. Meunyoe na meurumpok bak jalan, mohon teungku tegur. Meunyoe na lewat dan na langkah keudeh Samalanga, neupiôh bak teumpat kamoe. Watée neupiôh tapi neubeuturi droe, kareuna meunyoe meurumpok lagée nyoe lam meuseujid, han teuingat lé, hana taturi. Inoe mantong, hadanallahu wa iyyakum ajmain, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.